de la première région militaire à la fin des années 90, où les mettent récemment le 25 janvier 2021, où les Oulido Ken Hakem le bureau de sécurité à Paris, le bureau de sécurité à Paris pendant pratiquement 2 ans, même où les Ken Bobigny, l'ambassadeur, le consulat d'Algérie à Bobigny, on m'a dit qu'un parmi les principaux adjoints à Mohamed Youssef Bouzid, Ken Hakem la pratique, Mohakem la direction de coopération, qui est une direction stratégique au niveau de la DDSE qui gère les rapports et les coopérations avec les services secrets étrangers. Le deuxième officier qui a été placé sous contrôle judiciaire, il s'agit du lieutenant-colonel Cherif Taqourab, qui est hakem le bureau de sécurité, le consulat général d'Algérie à Paris. Il était là-bas, si je me trompe pas, de 2014 jusqu'à 2020. Et Taoul avait parlé, Cherif. Les deux ont été placés sous contrôle judiciaire après avoir été placés en détention في CPM تاع بن عكنون بطلقوهم وجنرال ماجور محمد بوزيد حطوه في الحبس في بليده هادو كاع لي سكوندال واحد ما هضر عليهم غرافيسيم لو رونسينيومون اكستيريور فيه غير لي سكوندال ملي راح العطافي الله يذكره بالخير يعني دوبي 2013 براتيكمون ملي راح العطافي كي était le dernier peut-être patron réel et sérieux du renseignement extérieur. Oui, je me rappelle la DDSE هذاك الوقت ما كانش يسمع بلي سكوندال تاعها كي كان جينيرال عطافي كان بلوز او موان ماناش نقول بلي عطافي مليح وناس ملاح و جو سي با كوا ولا ما على باليش مانيش نقول بلي ا ليبوك تاعو سيتي بلوز او موان ستابل سيتي بلوز او موان كالم سيتي بلوز او موان ريغور من هذاك الوقت لا حياة لمن تنادي يا جماعه le renseignement extérieur algérien رانا عايشين في غابه ولي سكوندال مغير يتكاثروا واللي مانيش فاهمها انايا personne n'intervient personne ne réclame des explications personne n'adopte des changements concrets pour aller vers l'avenir parce que c'est vrai qu'ils حطوا بوزيد يوسف حطوه في الحبس général Attafi je cherchais son véritable nom voilà il s'appelle général Rachid Laleli alias Attafi voilà. C'est ça, son nom. Attafi, c'était son surnom. Son véritable nom, général Rachid Laleli, depuis qu'il est parti en 2013, depuis 2013, اللي كان راحوا جماعة تاع توفيق، l'équipe تاع توفيق مع هنا جبار من لا دي سي اس اف 2013، وما ديك هذا عطافي، وما ديك توفيق نحوهم 2015، المخابرات الجزائرية ولاو ان شون دو روين، ان شون دو لوت دو كلون، ان شون دو لوت، يعني كارثة، صراحة كارثة. كارثة. ما عليناش محمد بوزيد دخلوه الحبس alors qu'il était le conseiller de Abdelmajid Tebboune concernant tout ce qui concerne les questions relatives à la Libye. وحنا شفنا هذاك الوقت كنا غير حنا الجيري بارت اللي كنا نهضروا كونتر جينيرال هذا محمد بوزيد وكنا نقولوا باللي هذه سيت اون كاتاستروف او يدير في الترافيك راهو يخلط راهو عنده علاقات مشبوهه مع وليدو في دبي علاقات مشبوهه مع لي تشورك علاقات مشبوهه مع certains services occidentaux il fait des rapports qui sont totalement faux يتبع غير في لي زوبوزون في اليوتيوبر وجماعه Facebook, il n'a jamais produit quelque chose d'intéressant pour la sécurité nationale. Tout ça, on l'a dit. هذاك الوقت كانوا يسبونا des traîtres. قال لك لي ماروك كانوا يحرشوا فيه، قال لك لي فرنسي يحرشوا فيه. وكي دخلوه الحبس depuis le 10 سبتمبر كي حكموه ودخلوه ودمروه كما نقولوا حنايا، هذاك النهار سكتوا. Les cadres des bureaux de sécurité nous ont permis de retrouver l'argent d'Algérie qui a été volé à l'étranger, transféré à l'étranger, notamment dans les pays européens. Est-ce que ces bureaux de sécurité nous ont permis de fournir des analyses, des prospectives, des informations stratégiques qui aideront la diplomatie algérienne à se positionner sur l'échiquier mondial dans les gros dossiers? Jamais. شفناها في وقت بوزيد صبري بوقادوم يروح لموسكو يروح يشوف باللي لي زانفورماسيون اللي مدوهم له لي سيرفيس سكري تاع الاكستيريور تاع لا دي دي اس تاع الرونسينيومون اكستيريور على ليبيا على لو ساهل على لا تركي على الموين اوريون على le Maroc des informations totalement fausses يلقى روحو dans des rencontres internationales مع des interlocuteurs russes ولا européens ولا تشرك ما يعرفش واش يهضر يشوف باللي واش يقولوا له les interlocuteurs étrangers واش يقولوا له هما خرطي في الفستي ça ne colle pas les informations sont totalement infondées راح بوزيد كيف العمامره اليوم راهو حاصل العمامره ساعه جماعه لا دي دي اس او يمدوا له des rapports basés on n'a pas quelqu'un au sein de la DDSE aujourd'hui qui peut produire des analyses alors que nous avons une sous-direction au sein de la DDSE au sein du renseignement extérieur algérien une sous-direction qui normalement qui fait dans l'analyse et la prospective
C'est-à-dire qu'il fournit des rapports détaillés sur les situations politiques à l'extérieur du pays, dont à l'échelle mondiale, et qui donne des pistes de réflexion et des informations précises pour que la diplomatie algérienne sache comment elle va savoir comment négocier tel accord, comment négocier tel partenariat, comment défendre l'intérêt du pays. Mais cash. Comment produire des analyses؟ مع واحد ياكل كان يبيع في السردين في اليكونت، واحد يستعمل مرتو بور فولي لي دوني تاع لي فواياجور ايطاليان في لومباساد ايطالي، لومباساد دالجيري اون ايطالي، واحد سرق 12000 دولار في لومباساد دو تونيزي في لومباساد دالجيري اون تونيزي، واحد زفاف يسرق في لي دوكيومون ويدير في لي فوتوكوبي ويمدهم دوطر ديسيدور دوطر ميليتير باش يخدموا بهم. الشيخ كبير 73 قاعد في الكرسي ينوض يمشي كيلكو با كل سمانه راهو في السبيطار. On ne peut pas continuer à défendre le pays. On ne peut pas maintenir le pays dans ce genre de situation. C'est catastrophique. C'est catastrophique. راهم يضحكوا علينا الناس. هاي ديك la situation réelle du renseignement, des services de renseignement en Algérie. ما يخلعكم حتى واحد. والكذب نسمعوا في الواتساب، تسمعوا الزمر. تعودشكم نتوما تعرفوا تسمعوا في الواتساب. تو يبروباج دي رومور دي فانتازم خروطو، ولاو يهضروا على الماك، يهضروا على اليوتيوبر، يتلاقاو مع لي سيرفيس سكري اترونجي، يدوموند اكستراديسيون دان فيسبوكر دان يوتيوبر، سي نيمبورت كوا. نيفو هبط، مستوى رديء، الدولة الجزائرية ولات ارخص من بصلة. Cette situation ne peut pas durer. Et je terminerai par un mot. خطرة dans une réunion interne اللي نحكيها باش جماعه لا دي دي اس او يعرفوا، وجماعه لا دي سي اس ثانيك يعرفوا باللي حنا عندي قاعد طالع. dans une réunion جنرال محفوظ هدايا حكم لنا دي زارتيك تاع الجيري بارت وقال لهم لا زانفورماسيون هذو كاين منهم يخرجوا خونه منا، كاين واحد 15 بيرسون يبدلوا لي زانفورماسيون نشيك فيهم ودوك نشوفهم. شوف يا عام انه 73 يبهدل في روحو 13 بيرسون. انا واش نقول لك يا سي محفوظ، احنا ما عندناش 15 انفورماتور في لا دي دي اس او، عندنا 150 انفورماتور. Nous avons 1500 informateurs dans toutes les institutions de l'État. Tu sais pourquoi? Parce qu'au sein de ces institutions كاين رجال، كاين les gens اللي يغيروا على بلادهم، اللي ماهمش حابين الشر للبلاد، et qui sont prêts à nous donner des informations, à témoigner et à nous donner des scoops pour que ça fasse bouger les lignes, pour que ça change dans notre pays. parce que هما رجال، هما يخافوا على البلاد، هما ماشي كيما نتايا à 73 ans مريض بقى لك 2 يونيتي وبالك تموت، قاعد تقتل في الغاشي، حاكم رب البوست، حاكم قسم هذاك الكرسي، وجايب دي فويو qui t'ont entouré et tu as saboté tout le service. وين حتى لا دي اس او ولات حاشق قهوه. تبرنا يعني نيفو با.